Нобэрей хьэдисыр зытеухуар къабзэныгъэра? Сыт теухуауэ къабзэу цӏыхур щытыныр? Ауэдэу щымытауи Аллаху Тэхьэлам ищӏэр зэрыӏимыхынур. Къэзыӏуэтэжар Абу Хурейрэ радиаллаху анху. Алыхьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ, Аллаху Тэхьэлэр езыри къабзэщ, къабзэ фӏэкӏаи къабыл ищӏым. Аллаху Тэхьэлэ бегъымбархэм унафэ къазэрыхуищӏам хуэдэ дыдэу муӏминхэми муслъымэнхэми унафэ къахуищӏащ. Лӏо унафэу къахуищӏар, Къабзэ, къабзэкӏэ фышхэ, къабзэкӏэ фыпсэу, ӏуэху дахи влэжь жерикӏи аят къахуеджа, ар бегъымбархэм яхуэгъэзауэ. Ауэдэ дыдэуи абы ещхьу муӏминхэм яхуэгъэзауэ, къабзэу ерыскъы фэттам фрипсэу, абы фришхэ жерикӏи аятитӏ, зыр бегъымбархэм яхуэгъэзауэ, зыр муӏминхэм яхуэгъэзауэ, муслъымэнхэм яхуэгъэзауэ, мис ауэдэу къихьа. Абы иужькӏэ лӏы гуэрым и гугъу къахуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам гъуэгум гъуэгуанэ кӏыхьу тет. Ар гъуэгуанэ зэрытетам и нэщэнэу и щхьэцыр тэмэму мыжьауэ, зэхэтхъуауэ, езыми тэмэму мыгъэкъэбзауэ, сабафэ тет. Ауэдэу щыту, жи, гъуэгум тету, мис ауэдэу гъуэгум зэхиукӏауэ, гугъу ехьауэ, и ӏитӏыр уафэмкӏэ еӏэтри, Уа си Тхьэ, уэ си Тхьэ, жери йолъэӏу, къысхуэщӏэ, жери. Ауэ укӏэлъыплъыжамэ, и шхыныр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, ирифыр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, щитӏагъэр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, ишхыр, и кӏуэцӏым ехри къызыхэкӏыр хьэрэмращи, абы дауэ Алыхьым и дугьэр зэрыӏихынур? Абы дауэ Алыхьым и дугьэр зэрыӏихынур? Мис ара хьэдисыр къытхуэзыӏуэтэжар щэхьабийуэ Абу Хурейрэ радиаллаху анху. Ауэ тхылъкӏэ зэрытыр имам Муслим и дей.